Assalamualaikum sanak, ambo Mak Bangkeh salalu bargabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi Tanjuang Bingkuang, Kabupaten Solok. Dan mudah-mudahan ado kajaran nanti andaknyo dunsanak bisa terhibur pulo. Begitu juo dunsanak dalam manonton adegan kamera ambo nanti barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo handaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Jaleh-jaleh warna anjiang, tunggu, tunggu dulu. Nah, tunggu sebentar. Tunggu sebentar, tunggu, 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 tunggu. Lah. Kak, lah. Hei. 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 Taruih ka ujuang. Hei. Hei. Hei! Balari lah, Stek. Go! Kida, kida! Au! Sadang balanjo baliau manunggu kajaran, ya. Alah lah baliak. Oh, alah lah pulang, lah kaja di. Pulang, ah. Alah lah basosoh ruponyo. Ya. Eh, yang nan baleh lah iko lah. Tu ketek mah. Kan ambo manggaleh, nak bali aqua, ya. Iyo. Yang dua ampek. Wah, nampak tu kajaran sanak. Oh, jago di baliak, jago di baliak. Ah, basosoh kami di Tanjuang Bingkuang tu sanak. Jago di baliak tu. Sakianlah buru kami pado siang hari ini, sore ini dunsanak. Talabiah takurang, jikok ado talantuang jak ka naiak, tagisia jak ka turun, ambo mohon maaf dan diakhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.